Denomination khat na um ahi tah jeh u, ahilouva le church, ahilouva le society, kiloikhomna jat chom chom neikhom, ahilouva le khosung vengsung khat na, khopi lhing khat na kipo ahi tah jeh a chun, haosa lang umin, chuteng tah le houbung society chom lang umin, hitoh kilhona hi houbung society langa hiche kiloikhomna ahin, chowkidar natong ding, ahilouva le houin ikai tenga le dah hin khen ding, mi hin koukhomna dinga, hiche a hi chowkidar kinei soh kei ahi. Houin chowkidar tia ihet u eihon. Tulai in hitobang chowkidar ho hi kimusetna, ana toh kho neocha a kigelpeh a, ilou sah tah a kigel a, mi tampin noisena changa inei gam tauvin ahi. Hiche chungchanga tuni khoa houlimna ina bol diu ahi. Christian khat ihinauva hin, mi jouse hi tanggol a kingailu a hinkho mang cheh ding hi Pathen eideisah u ahi. Ahaopa ngailut chom a, avaipa muda chom ding, ahoiloupa, ahoipa muda chom ding tina hilou ahi. Ahin eihon vang Jesu Christa lungput hi ipupouvin, nang le kei mimal kichang vahchoina hoithona joh ithupisah uvin, musetna, kidemna, kitaitomna, kiningsetna, kidahtona tampi ibol lo tauvin ahi. Hiche ho lah hin tuni khoa hin, ihoubung society sung uva hin chowkidar inei jiuvin, hiche chowkidar ho bana chun adang dang mopohna ho chu ipi ham itile, Youth Department sunga Secretary, Chairman, Treasurer, Women Department sunga Secretary, Treasurer, ahilouva le Recording Secretary, adang dang houbung len ho chun aning lhingset a anei u. Ahilouva le houbung sunga jong chu Deacon, Upa, Pastor, Chairman, Secretary, Treasurer, Recording Secretary, adang adang hitia mopohna houbung sunga chu hitia dinmun mi tampi in inei soh keiu, kikoi soh kei ahi. Hiche dinmun chu nang nachan kha maithei, nachan kha lou maithei ahi. Ahile hiche ho lah a houbung sunga dinmun lah a, panmun lah a chu Secretary, Treasurer, Chairman, adang dang ho chu thuchom in kikoi tale, hiche ho chu koiman amo noise poi, ivetna le hin mi tampin houbung sunga inoise u, ahilou a mi tampin ivet dau chu houbung chowkidar te ahi. Hetthei uva. Ahivang tuni khoa eihon isei nom u chu, houbung chowkidar le pastor thakhat ahi, chairman thakhat ahi, reverend thakhat ahi, lhagao lama sei dinga na. Pastor khat jana nasatah ipeh uva, chairman khat jana nasatah, houbung upa khat jana nasatah ipeh uva, ahivang houbung chowkidar te imacha kikoi lou ti ho vang aumin. Akibang e katina chu, itinau chu ihetkhel uva le iboi thei u ahin. Lhagao lama sei dinga chu ani gelna chu, houbung sung cheh a, lhagao lama le mi a dinga natong cheh ahi lhonin. Pastor pa thusei a panga natong thusei ahin, Pathen a dinga. Houbung lhacha te ti ding ham, ahilou chowkidar pu ham khat jong chu lhagao lama dinga, tahsa lama mi koukhomna, dah khena, ahilouva le aning akah sutheng le apang ahi. Hiche a chu khat muda tuma, khat ngailut tum ding tina hilou ahi. Ilunggel le ilungput u ahoi pon ahi. Hiche jeh a hi pastor khat jana ipeh uva, houbung chairman upa khat jana ipeh bang uva hi, chowkidar jong jana ipeh diu ahi. Anatohna, ahilouva adinmun dungjuia koima ivet lou diu ahi. Ahile jana changlou chowkidar ho namusetna le nangin chowkidar pun kiti henlang le koima chowkidar pu ding inop kit lou ahi. Hiche jeh a chu eima inop louva le apu thei ho chu, eima nop louna pang thei ho chu jana peh ding ahi. Ei ken kajo lou khat nangin najo hite jana joh peh ding ahi. Eiho te hi atamjo tahtah chowkidar hi lhalo sempi jong kium behseh lou, lhalo sem jong chu um nantin, alhalo jong imacha hilou. Konkhat didi chowkidar didi chu muntin gamtin atoh kit nalai. Houbung lamkai ho toh ding kisan gei atohna jong umda kit lou. Ahivang koiman pachatna pe deh lou. Sei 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 jeng. Anatoh ho noinung pena mi tampin igel jiuvin hiche hi houbung chowkidar te dinga anopmo jin ahi. Houbung sunga chowkidar te kibol gentheina hi tulai a hin ivetna le hin, houbung lhacha le chowkidar hi atum tuma jong hi sem thei thou ahin. Lhacha na iti tenga le, houbung lhacha iti tenga le, cha neh thei, margin ho, ahilou vale thil ho, anen ho suhtheng a, maljin ho welcome ding, ahilou vale, ipi ham, maljin gina ho seba bol ding, ahilou vale, kin le dong um phat le khon le, ahilou vale, anen ho suhtheng ding, cha ho ham om ding, jong le om ding, hitobang ho a chu, houbung lhacha a kikoi ji ahi. Ahilou vale, chutah le, chowkidar iti teng le, dah khen ding, ama mopohna atum hi kit ahi. Ahivang kon khat houbung neo ho chun, chowkidar ikoi uvin, chowkidar puma chu, chowkidar pa chun, ipi ham, houbung lhacha natoh ding puma abon chang kei a, atohna jong umda kit lou ahi. Hichan gei a chu, mun ni alo ahin, ahivang a koiman pachatna kipe kit lou lai ahi. Houbung sunga chowkidar kon khat hi genthei tah hi aum jin. Aman la imacha seilou. Chowkidar chu dah akhetna, houin kot akha a, houin kot ahon a le, atamjo lhangpi amaho bol ding. Hiche chu hijeng ahi. Tulai ivetna le hin, maljin ho alhun, maljin ho jong seba bol ding. Cha adotna cha asopdoh ding. Kin le dong kot ma touna lhoh le ding, touna koitup ding. Na, ahilou houbung sunga operator kisan atuh ding, houin athih ding, ijakai abol ding. Chuteng tah lamkai ho ahung lhun masanga, jin hung lhun ho aman welcome bol ding. Achangseh a. Hiche lai a hung chu mi tampin lungsetna bei hethem kit lou lai. Ama hi ama atoh ding khel lampi a na atoh tai, apon tho tave o, lungset um e, tia kithopi jong um kit lou. Anatoh ho, hiche khonlu themthem, hiche pungkhen themthem, hiche lhung thih dot dot na pang iti uva. Ile nuisiu chu kate eiho te hin. Lungdon um dan u. Lungdon um dan u. Ahivanga chu, ahi ham iti a le, eiho chun hiche chowkidar dinmun chu kituh henlang le kijou kit lou ahi. Khangthah te mopohna lentah nei uvin, nu ten mopohna lentah nei uvin ahi, pa ten mopohna lentah nei uve hiche chungchang a hin. Houbung lhacha ho, houbung chowkidar ho, mopohna ipeh doh jing vang uva chu, eihon ipum toh lou diu, ipum kithopi lou diu tina hilou ahi. Amaho atoh dinga lom, atoh nom nom kitoh tau ta, amaho kibol tah tau, ti lungput inei lou diu ahi kasopite ho. Hitobang lunggel lungput aum lai chu akhantouna umlou ding ahi. Khangthah lah jong hi mipha, miching koi ham, numei pha, numei ching, pasal pha, pasal ching kihetdohna ding hi, khosunga tehse ho, khosunga alhasam ho koma che in, gadong in, hichea chu koi ham apha nahetdoh ding ahi. Nungah khat chu nadeichatna ahile, hoina sah chu. A insah inlhang pa jong chu nadoh theina hijongle, khosunga meithai nu ham, khosunga agenthei pen min amuda pen ho kom jong gache in lang, he pa, he o, he no. Hiche nungah nu khu ahin dan itobang ham, amaho insung itobang ham atia, hiche meithai khat in, mi genthei khat in, ahin seiphat thei mihem khat chu apha mong mong hitan ahi. Ajeh chu, mi tampin athet pen meithai nu jong chu, nungah nu ham, gollhang pa ham khat chun, akithopipi jing ji tina ahi chu. Hiche na hi, houbung lhacha, ahilouva chowkidar ho chunga jong hi, nungah gollhang koi chu mipha ham, miphalou ham ti kihetna khat jong hi chu. Seilouva jong mi chu angailutna aga kithopi hi chu. Na, women sunga jong, ahilouva le, department jat chom chom, ahilouva le khosung jonga, khosung jenga jong hi, mi khat mopohna chunga ga kithopi kiti jong hi, eima hi, koi ihi a, chutah le, nang chu itobang nahi ham ti, nakihetna khat jong hi chu. Mi nakithopi jong hi na. Hiche jeh a hi, khangthah mi tampi in tulai a hin, alamkai ho in member ho puithem louvin, ahilouva le nute kihepoi, ahilouva society lamkai kihepoi, chowkidar te, ahilou pastor pa kithopi tang, chowkidar pa changsah lal le chu, hou lha, ipi ham, lhacha ho adang, kithopi uvin lang khangthah te in, hiche lenkhom kichai tenga, hiche kin kichai phat le, chowkidar pa touna lhoh lut hou tin, hiche khat che bol hou te, ti ding hi, member hon sei hih jongle, lamkai ho imopoh nau hi, lamkai hon igeldoh uva, member ho itia chu ingansei diu hi. Hiche chungchang a jong hi, chowkidar ho kimu neona, chowkidar ho kimusetna, kithopi louna aumna chunga hi, hitobang ho hi ahung um theina hi, ipi jeh ham akhatna, department sunga lamkai ho namopoh nau hi chi. Nangho in nasol diu dol tai. Hiche chungchang a hi. Sei kit leu hen, amopohna ama pi chu la, lhalong kipi chu la iti mai thei u hi. Amavang, hiche chu as a Christian khat thusei dinga kilom lou ahi. Kilom nai sai lou ahi. Hiche jeh a hi, tahsa lam le lhagao lam a hinkho hi iche khom ji diu, i Christian hinkho hi isuhmil lou diu, lam hi ijot jing teng uva le, imakho diu vah ding ahi. Society sunga, Kuki society sunga, church tampi, houbung tampi, jat chom chom i um tauvin, hiche chunga chowkidar ho hi jana piute. Pastor khat, houlhacha, houbung upa khat jana napeh bangin, amaho jong, chowkidar ho jana ipeh diu ahi. Nang toh theilou khat atoh hih in. Sum jong atam mu kit lou hel. Ahivanga eiho ding gelkhohna, amaho khat chu commitment hoitah kicheh a, Pathen a dinga kakipehdoh nahi tia gelvon natong jong ana um maithei. Hiche hi ihet them ji diu ahi. Hiche houbung chungchang, ahilouva le kiloikhomna ding chungchang, imopohna diu chungchang a, pohnat jal a, igamsunga dinmun imu ho, pohnatna jal a iseidoh hintin, ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.